פיין, אונז האלט מיר דא די משנה, דף קנ"ח עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה, נפל, אונז האבן שוין געזען, נפל הבית עליו ועל אביו, נפל הבית עליו ועל אשתו, יעצט גיימער, בקיצור, עליו ועל בנו עליו ועל אביו איז די זעלבע זאך. גערעכט, פיין, איז גיימער. יעצט, נפל הבית, לאמיר פשוט אויסרעדן א נקודה. ביי די צוויי פריערדיגע משניות, נפל הבית עליו ועל בנו און נפל הבית עליו ועל אשתו, איז די שאלה איז דא אזוי, ס'איז דא א כתובה, לאמיר זאגן, אין ביידע cases, אויב די טאטע איז געשטארבן קודם אדער אויב די מאן איז געשטארבן קודם, איז קען עס אדער גיין צו די יורשים אדער קען עס גיין צו בעל החוב, למשל א כתובה. און דעמאלטס א שאלה ווער איז געשטארבן קודם, גייט די געלט אריבערגיין צו די יורשים אדער גייט די געלט אריבערגיין צו די בעלי חוב? דא present די משנה א אינטערעסאנטע case, און יענץ א מחלוקת בית שמאי ובית הלל. דא זאגט די משנה אזוי, נפל הבית עליו ועל אמו, איז נפל הבית עליו ועל אמו איז דא יורשים, די שאלה איז נאר וועלכע יורשים, אויב די קינד איז געשטארבן קודם גייט עס צו די מאמע'ס יורשים, אויב די זון איז געשטארבן קודם גייט צו די זון'ס יורשים, ס'גייט regardless גיין צו די יורשים. די שאלה איז נאר למשל די פרוי ווער גייט איר ירש'נען? גייט איר ירש'נען איר זון'ס ברודערס לאמיר זאגן, אדער גייט איר ירש'נען איר אייגענע ברודערס? so אויב ס'גייט ביידע גיין צו די יורשים איז וועגן דעם איז מודים איז אלו ואלו מודים שיחלוקו. דא היות ביז יעצט די מחלוקת איז געווען יחלוקו אדער זאל מען זאגן הנכסים בחזקתן דאס מיינט עס גייט צו די יורשים די פראבלעם איז דא זענען ביידע יורשים דא האסטו שוין נישט די benefit פון זאגן ס'זאל גיין צו די יורשים ווייל ביידע זענען יורשים. meaning אזוי, ווען דו האסט א שאלה צווישן א בעל חוב אדער צווישן א יורש, איז דא איז דא אזוי, בית שמאי זאגט יחלוקו און בית הלל זאגט זאל אייביג גיין צו די יורשים ווייל נכסים בחזקתן. אבער דא, ביידע זענען יורשים, איז אויב אזוי צו וועם זאל עס גיין? איז זאג איז בית הלל מודה צו בית שמאי אז אין די case גייט זיין יחלוקו, ווייל ס'איז נישטא קיין default. דאס איז די פראבלעם. יעצט, אמר רבי עקיבא מודה אני בזו שהנכסים בחזקתן. רבי עקיבא זאגט, איך זאג אפילו אין די case גייט אויך גיין בחזקתן. יעצט ווער איז חזקתן? לאמיר זען אין די גמרא. זאגט אים בן עזאי אמר לבן עזאי, על חלוקים אנו מצטערים, אלא שבאו לחלוק עלינו את השווים, גענוג מחלוקת אונז האבן בית שמאי ובית הלל. דא האסטו א מחלוקת בית שמאי ובית הלל וואס אונז זאגן מיר אלו ואלו מודים. נו קומסטו נעמען די איינציגע זאך ווי בית שמאי איז ווי בית הלל איז מודה גייסטו דא אויך מאכן א מחלוקת? come on, פארוואס? די גמרא ערשטנס בחזקת מי? ווער איז די חזקתן? נאכאמאל, וואס איז די מעשה דא? נפל הבית עליו ועל אמו. און יעצט איז די שאלה וועמענס יורשים גייט דא, גייט די מאמע'ס ירושה גיין דא? גייט די מאמע'ס ירושה גיין צו די זון'ס יורשים אדער די מאמע'ס ירושה גייט גיין צו איר אייגענע יורשים? איז די די תנא קמא אין די משנה זאגט אלו ואלו דהיינו בית שמאי בית הלל זענען ביידע מודה יחלוקו ווייל זענען ביידע יורשים, און בעצם איך זאג נכסים אונז ווייסן מיר נישט ווער איז געשטארבן קודם קענסט גיין צו ביידע פון זיי. רבי עקיבא זאגט נכסים בחזקתן, זאגט די גמרא וועלכע חזקתן? זאגט די גמרא אזוי רבי אילא אמר בחזקת יורשי האם, ס'גייט בחזקת יורשי האם, meaning די מאמע'ס ירושה גייט בחזקת יורשי האם, ווער איז דאס? דאס איז אירע ברודערס לאמיר זאגן, okay. רבי זירא אמר בחזקת יורשי הבן. אז ס'גייט צו די, ס'איז בחזקת יורשי הבן. פארוואס? ווייל איך וואלט געהאלטן אז די בן איז דאך די, ער איז די עומד במקום זיין מאמע די לעצטע דרייסיג יאר. ער איז די נאטירליכע יורש. right? נארמאל א זון שטארבט פאר זיין מאמע, ער איז עומד במקום זיין מאמע, ממילא לכאורה וואס גייט, די status quo איז אז די מאמע שטארבט נאכדעם די זון שטארבט און ממילא די זון איז די standing, ס'איז נאך מער, ס'איז די יורשי הבן זענען איינס אוועק פון די געלט פאר די לעצטע דרייסיג יאר, און ממילא דו ווילסט יעצט זאגן אז ס'גייט צו די יורשי האם, איז א מאדנע זאך. ר' אלי'ס סברה איז סאך פשוט'ער. ר' אלי'ס סברה איז אז די יורשי האם זענען נאך זענען זענען פשטות די יורשים. ס'נישט דא דא קיין קינד. גערעכט, אבער. גייט עס נאטירליך גלייך צו די קינדער. גערעכט, אבער דא ווייסטו נישט אז דער זון, צו דער זון איז געשטארבן קודם, meaning אזוי, די, וועמענס רשות איז די געלט די last time אונז זעמיר געווען on top פון די זאך? די מאמע. יעצט ווילסטו עס אוועקנעמען פון די מאמע'ס יורשים און געבן פאר די זון'ס יורשים. פארוואס? פארוואס גייען מיך שוין נישט אן? נכסים בחזקתן אין די case, די לעצטע מאל אונז האמיר זיך באקענט, אונז האמיר געהאט tabs אויף די ירושה, אויף די געלט איז געווען ביי די פרוי. יעצט, די פרוי לעבט שוין נישט, דארף עס גיין צו איר יורשים. ווילסטו זאגן אז ניין, ס'זאל נישט גיין צו די פרוי'ס יורשים, ס'זאל גיין צו מענטשן וואס זי קען בכלל נישט. דאס איז די מחלוקת דא. נאכאמאל, רבי זירא זאגט ווי דו זאגסט. רבי זירא זאגט אז היות די זון איז די known יורש די לעצטע 30 יאר. No. No. נאכאמאל, די mother died regardless, but די son also died. פונקט אזוי ווי די mother died, די son died. So דו קענסט זיי נישט אריינברענגען אין די conversation. וואס ווילסטו? איין מינוט, לאמיר עס, דו present זייער שטארק די case, דו האלטסט אז די סברא איז אז די זון זאל ירש'נען, ווייל די זון איז די נאטירליכע יורש, און ס'איז כאילו די נכסים איז בחזקת די זון until you know otherwise. וואס איך זאג איז פארקערט, איך זאג אז די נכסים באלאנגען פאר די מאמע, און די מאמע האט יורשים, זאל עס גיין צו די מאמע'ס יורשים. איי ווילסטו זאגן וואס? איז דאס א מחלוקת, בחזקת מי רבי אלעמער בחזקת יורשי האם רבי זירא בחזקת יורשי הבן, כי סליק רבי זירא קם בשתיתא דרבי אלעמער, איז רבי זירא וואס האט געזאגט ווי שיעור פריער איז האט צוריק געצויגן, און נישט נאר ער האט צוריק געצויגן, איז אזוי, מען נעמט ארויס די ווערטער קם רבי זירא בשתיתא דרבי זירא, איז קם איז קם בשתיתא דרבי אלעמער, איז יעצט אמר רבי זירא ווען ער איז געקומען קיין ארץ ישראל שמע מינה עבירה דישראל מחכים. זעהט זיך אויס פון דעם אז איך האב צוריק געצויגן איז ווייל איך בין געקומען צום דעת, פריער האב איך געזאגט ווי שיעור, למעשה איך בין קלוגער געווארן, איז ממילא איז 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 אווירא דישראל מחכים, איז ארץ ישראל מאכט קלוג אז איך האב געכאפט אז איך גערעדט שטותים פריער, פארוואס? גמרא פארוואס? וטעמא מאי, אמר אביי הואיל והוחזקה נחלה באותו שבט, ווייל ס'איז דא א נחלה וואס באלאנגט אין איין משפחה, so די פרוי, די נחלה איז יעצט בשעת די פרוי לעבט נאך, איז עס אין איין משפחה. יעצט די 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 נכסים איז בחזקת די משפחה. דו ווילסט אוועקרוקן די נכסים פון די משפחה מיטן זאגן אז די מאמע איז געשטארבן קודם נאכן זון, מאך טייסע. דאס מיינט נכסים בחזקתן. ס'האט נישט מיט שבט, ס'האט מיט משפחה, ס'האט נישט מיט שבט, ס'האט מיט משפחה. די די נחלה זיצט יעצט אין די משפחה און דו ווילסט עס יעצט אוועקרוקן צו א אנדערע משפחה. וואס? ס'מיינט נישט בלויז די שבט, ס'איז די זעלבע idea פון די שבט, ס'איז נישט ווייל שבטים איז נישט ווייל דינא נחלות, ס'האט גארנישט מיט נחלת השבטים, ס'האט מיט א משפחה. so דא איז עס אין די פרוי'ס משפחה, און יעצט איז אזוי, יעצט ווען די פרוי לעבט איז עס אין איר משפחה, ווייל זי לעבט נאך. יעצט אויב איר זון, אויב זי גייט שטארבן און זי גייט ירש'ן, גייט זי גיין צו אנדערע משפחה, איר זון גייט זי אוועקפירן, אבער מאכט אז דאס איז געשען. איז אויב אזוי האט ר' זירא צוריקגעצויגן, און די הלכה איז אז אין אזא case נפל הבית עליו ועל אמו, איז בית שמאי ובית הלל זאגן ביידע יחלוקו. אבער לויט רבי עקיבא וואס רבי עקיבא האט געזאגט נכסים בחזקתן, איז די הלכה איז בחזקת מי? בחזקת יורשי האם. פארוואס? ווייל איך האב נישט גענוג א ראיות אוועקצונעמען פון די חזקה פון יענע שבט. זאגט גמרא א side note, אמר לו בן עזאי יחלוקו אנו מצטערים, אמר רבי שמלאי, הדא אמרה דאס זאגט בן עזאי תלמיד חבר דרבי עקיבא הוה דקאמר ליה שבתא, אז אונז ווייסן מיר אין שס בדרך כלל בן עזאי איז א תלמיד פון רבי עקיבא, אבער דא איז משמע זייער שטארק אז ער איז א חבר פון רבי עקיבא, ווייל ער זאגט שבתא נישט שבא מר אדער שבא א רבי, וואס שטייט דא? בית שמאי ובית הלל זענען ביידע מודה אז נכסים אז יחלוקו. רבי עקיבא זאגט נכסים בחזקתן, זאגט אים בן עזאי אז על הראשונים אנו מצטערים, אבער דו ביסט דא, דו קומסט דא מוסיף זיין, דו קומסט דא מאכן נאך א מחלוקת, איז די לשון וואס זאגט שבתא, מען רעדט נישט א רבי אזוי. איז ממילא שטייט דא, עס איז נישט סתם א, עס איז נישט א plain ע רבי תלמיד relationship, דאס איז א תלמיד חבר relationship. דאס איז א רבי וואס איז א תלמיד חבר, שוין מער א היימישע relationship ממילא איז דאס justifiable. שלחי מטעם. okay, יעצט פון דא ביז סוף ווי אונז גיימער מסתמא היינט אנקומען וועגן די עסן גייט אנקומען און די עולם גייט ווערן אביסל jumpy, איז גייט זיך טון אזוי. פיין, דאס האסטו נישט געדארפט זאגן אויך. איז די איז אזוי. איז די מעשה איז אז מ'האט געשיקט א שליחות פון ארץ ישראל אין עפעס א הלכה, און עס איז דא א מסורה אויף די הלכה אז ס'איז די שווערסטע הלכה וואס מ'האט אמאל געהערט. די פראבלעם איז אז די הלכה איז נישט נאר נישט די שווערסטע הלכה, ס'איז זייער א פשוט'ע הלכה. און די גמרא גייט גיין פישן נאכדעם, וואסערע הלכה קען מען ארויף לייגן די sticker אז דאס איז די שווערסטע הלכה וואס מ'האט באקומען פון ארץ ישראל. און מ'גייט אדורך מסתם זיבן אכט הלכות, יעדע איינס גייט מען קענען מסביר זיין, אויב מ'קען עס מסביר זיין איז נישט די שווערסטע הלכה, דארף מען גיין זוכן א אנדערע הלכה וואס מאכט נישט קיין sense. די פראבלעם איז אז יעדע הלכה וואס מ'באקומט, נארמאל וויל מען קענען מסביר זיין, און אויב מ'קען עס מסביר זיין, בדרך כלל איז נישט שווער. איז פראבלעם איז מ'דארף טרעפן א הלכה וואס מ'וויל דווקא נישט קענען מסביר זיין. דאס איז אביסל א trick. So לאמיר גיין. שלחו מתם בן שלוה בנכסי אביו בחיי אביו ומת. So די הלכה, נישט נאר איז שווער, מאכט נישט קיין sense. So די key דא איז אזוי, ס'דארף זיין א הלכה וואס מ'קען מסביר זיין, אבער ס'איז שווער. א הלכה וואס מ'קען נישט מסביר זיין קען מען נישט מסביר זיין. So די ערשטע קען מען בכלל נישט מסביר זיין. די הלכה איז אזוי, די מעשה איז אזוי. בן לוה בנכסי אביו בחיי אביו. So א זון האט דא געבארגט געלט א מיליאן דאלער. ס'איז א מיליאן דאלער, איך בארג דיך נישט קיין מיליאן דאלער, דו האסט מיר געגעבן א lien. אויף וואס לייגסטו א lien? So איך בין די איינציגסטע יורש דא, איז איך בין א בן יחיד, איז איך לייג ארויף א lien אויף מיין אכציג יעריגע, ניינציג, פינף און ניינציג יעריגע טאטע'ס property. So, דאס איז, דאס קען איך און, די נארמאלע בעט, פארוואס זאל מען עס נישט קענען טון? Meaning, what are the chances? So, איך בין א בן יחיד, איך בין די איינציגסטע יורש. איך בארג פון דיך א מיליאן דאלער, איך האב נישט קיין assets. נו, וואס גייט מען טון? לייג איך ארויף א lien, מיין טאטע איז 95 פארוועבט, איך לייג ארויף א lien אויף זיין property. צו חל אדער נישט, אז מאכסט מיר ניחא מאכסט מיר לחיים. ער האט געבארגט געלט פון תנחום. אה, איין מינוט, איז לאמיר גיין, לאמיר גיין שטאטעלעך. וואס איז דא געשען איז אזוי, מה זאגט הקדוש ברוך הוא, די זון איז געשטארבן ערשט, אוודאי. נאר דאס, יעדער ווייסט דאס גייט געשען. יעצט קומט די אייניקל, יעצט, נישט נאר דאס איז געשען, וואס איז געשען איז אז דער טאטע האט פארקויפט דער פעלד. האט די זון זיין פארקויפט, ס'איז גלאט, טאטע האט פארקויפט. טאטע האט פארקויפט דער פעלד, יעצט, די זון איז געשטארבן קודם. קומט די אייניקל, און די אייניקל נעמט אוועק דער פעלד מיד הלקוחות. ווען ער האט נאך געלעבט. ניין, נאכאמאל, ער געבט נישט אוועק פאר די חוב, ער האלט עס. קיצור, די פראבלעם איז די גמרא, מ'קען נישט ליינען נישט די מעשה נישט די הלכה, גארנישט מאכט נישט קיין sense. So דאס איז אזוי שווער אז ס'איז justified אפילו נישט פאר די פאר די פאר די שווערסטע הלכה, ווייל די שווערסטע הלכה דארף מאכן sense. ס'קען זיין שווער אבער דארף מאכן sense. די גמרא אזוי. לאמיר זען אינעווייניג. אמר רבי ש, ניין נאכדעם. שלחו מתם, בן שלוה בנכסי אביו בחיי אביו ומת, בנו מוציא מיד הלקוחות, וזו היא שקשה בדיני ממונות. זאגט די גמרא, לוה מאי, לוה מאי מפיק. דאס איז די ערשטע זאך. וואס וואס זוכסטו ארויסצונעמען דא? ווער ביסטו בכלל? ממה נפשך, אפילו דו קענסט יא ארויסנעמען די לוה נישט דער וואס איז מוציא, די מלוה איז דער וואס איז מוציא. So דאס איז די ערשטע זאך. ועוד, לקיחות מאי עבידתיה. ווי קומט אריין לקיחות? ווי קומסטו מוציא זיין פון יענעמ'ס לקיחות? ווער זענען די לקיחות? ביי די שטייט בכלל נישט אין די מעשה מ'האט פארקויפט. די גאנצע מעשה הייבט זיך נישט אן. גמרא אלא לאמיר טוישן די מעשה. אי איתמר הכי איתמר. בן שמכר בנכסי אביו בחיי אביו ומת. אה, so דאס איז שוין א אנדערע הלכה. די הלכה איז אזוי, איינער האט א 95 יעריגע טאטע, און ער איז די איינציגסטע יורש, און ער מאכט ביזנעס בחיי אביו, פארוואס נישט? איז ער מוכר בחיי אביו, so ער גייט צו צו א צווייטן, 666 Park Avenue, און ער גייט פארקויפן די בילדינג פאר 10 מיליאן דאלער, no problem. וואס איז יעצט געשען? דער טאטע ווייסט פארשטייט זיך פון גארנישט, די זוהן, אה, וואס איז געשען? די זון איז געשטארבן בחיי אביו. Okay? So האט קיינמאל נישט געירשנט. ס'איז די אייניקל קומט און זאגט איך ווייס נישט מיין טאטע איז busy, איך ווייס גארנישט, איך ווייס איך בין דא די יורש. ער גייט צו צו די לוקח, ער זאגט הער מיך אויס, מיין טאטע האט קיינמאל נישט געהאט קיין רעכט דיך צו דאס פארקויפן, ער האט עס קיינמאל נישט גע own ט, איך בין די יורש פון מיין זיידע, און ממילא דאס איז מיין בילדינג. און די הלכה איז ער גערעכט. וויאזוי איז גוש בדיני ממונות? און דאס מאכט נישט קיין sense. דאס איז א מורא'דיגע שווערע הלכה. פארוואס פארוואס איז דאס א שווערע הלכה? ער האט קיינמאל נישט גע own ט. ווי קומט אריין advantage? ער גייט פארלירן anyway דא. By the way, איך כאפ נישט, די פראבלעם איז דו גייסט מסביר זיין די הלכה זעמיר אונז אויף צרות. גיימיר דארפן זוכן נאך א הלכה. אבער דאס, איין מינוט, לאמיר פארשטיין די הלכה. די שאלה דא איז א מורא'דיגע מורא'דיגע יסודות'דיגע שאלה וויאזוי ירושה ארבעט, באמת. דאס איז א fundamental שאלה, עס איז נישט קיין זייטיגע שאלה. די שאלה דא איז אזוי, ווען איך ירש'ע מיין זיידע, וויאזוי ארבעט די ירושה? ארבעט עס ווייל מיין טאטע אין קבר האט געירשנט און איך האב עס געירשנט פון אים? אדער מיין טאטע איז נישט דא, ירש'ן איך גראד פון די זיידע? למאי נפקא מינה? די נפקא מינה איז אזוי, אויב ירש'ן איך דורך די טאטע, איז די רגע וואס די טאטע אין קבר האט געירשנט, אז די טאטע האט דאך עס געהאט פארקויפט, גייט עס אים לוקח. מיט דעם וואס איך זאג אז ס'גייט פון די זיידע גראד צו די אייניקל און מ'טשעקט, מ'שניידט ארויס די לוקח, מיינט עס אז ווען איך ירש'ן מיין זיידע ווען מיין טאטע איז געשטארבן קודם למשל מיין case, יא, מיין טאטע איז געשטארבן פאר מיין זיידע. איז אז מיין זיידע האט למעשה גארנישט איבערגעלאזט. אבער טעארעטיש ווען מיין זיידע וואלט עפעס איבערגעלאזט, איז דעמאלס די שאלה איז אזוי, האט מיין טאטע געירשנט די קבר און דעמאלס לאמיר זאגן אז מיין טאטע וואלט געווען שולדיג איינעם געלט, אדער אויב מיין טאטע גייט גיין, וואס מיין טאטע איז געווען שולדיג מענטשן געלט, אבער אויב, אדער אויב מיין טאטע גייט פארקויפט די asset, איז דעמאלטס וואלט עס געגאנגען צו די לוקח, אדער די בעל חוב וואלט געהאט א רעכט אויף דעם, אבער אויב איך ירש'ן גראד פון מיין זיידע, איז די property האט קיינמאל נישט באלאנגט פאר מיין טאטע, און ממילא די לוקח און די בעל חוב האבן נישט קיין רעכט אריינצורעדן דא. שטימט? איז יעצט די הלכה וואס מען שיקט פון ארץ ישראל זאגט אז מען שניידט ארויס די לוקח, מען זאגט אז לוקח 666 Park Avenue האט דיין מוכר, דהיינו די middleman, middle זון, האט עס קיינמאל נישט גע own ט, איז אויב אזוי די אייניקל קען עס אוועקנעמען פון די לוקח. אזוי זאגט. אוודאי וואלט ער עס געירשנט, ער איז דאך א בן יחיד. וואס איז א נפקא מינה? בסדר, נישט קיין נפקא מינה, ער איז די next אין line. נאכאמאל, אויב די טאטע האט עס נישט, אויב די זיידע האט עס קיינמאל נישט פארקויפט, גייט עס זיכער צו די זון, meaning ס'גייט זיכער צו די אייניקל. די שאלה איז, גייט עס צו די אייניקל דורך די ערד, אדער גייט עס דורך די אייניקל on top פון די ערד? דאס איז די שאלה. אויב ס'גייט on top פון די ערד, גייט נישט קיין שום לוקח שום בעל חוב. אויב גייט עס אונטער די ערד, דעמאלטס גייט עס גיין צו די לוקח. איז זאגט די גמרא, למעשה די הלכה איז אז ס'גייט on top פון די ערד, ממילא גייט עס נישט צו די לוקח. זאגט די גמרא, א side note, דאס איז די שווערסטע הלכה. גמרא איז נישט די שווערסטע הלכה, דאס איז א basic הלכה. דאס איז simple, יעדער איינער ווייסט אז א אייניקל ירשנ'ט מכח, נישט מכח זיין טאטע, ער ירשנ'ט גראד פון די זיידע, בני בנים הרי הם כבנים. איז אויב בני בנים הרי הם כבנים, איז אויב אזוי ער איז די נאטירליכע יורש, ער ירשנ'ט נישט ווייל זיין טאטע איז א יורש, ער איז א נאטירליכע יורש. דאס גייט די גמרא יעצט זאגן. זאגט די גמרא, ולימא ליה איך פארשטיי נישט, איז פארוואס איז אזוי די בדיני ממונות, ולימא ליה אביך מזמין ואת מפיק? וועגן דעם איז עס א מורא'דיגע שווערע הלכה, ווייל דער לוקח זאגט אים, די טאטע וואס דו ביסט בא מכוחו האט עס פארקויפט, ווי קענסטו עס אוועק נעמען? דו באקומסט דאך עס נאר מכוח דיין טאטע, און אויב דו באקומסט מכוח מיט דיין מכוח דיין טאטע, איז ווי קענסטו, ממה נפשך, דיין טאטע האט עס דאך נישט פארקויפט, איז אויב אזוי ווי קענסטו עס אוועק נעמען? זאגט די גמרא מאי קשיא, דילמא מצי אמר מכח אבוה דאבא קאתינא תדע, דכתיב תחת אבותיך יהיו בניך ותשמר לשרים בכל הארץ. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט פארוואס, די אייניקל זאל צוריק זאגן, איך האב עס נישט באקומען פון מיין טאטע, איך האב עס באקומען פון מיין זיידע, תחת אבותיך יהיו בניך. מען רעדט צו די middleman, מען זאגט אז תחת אבותיך יהיו בניך, דאס מיינט אז די אייניקל קומט גראד פון די זיידע, איז אויב אזוי איז וואס איז זי די אונגארישע מאמע און מאמעס, ס'מאכט אסאך sense, איך האב נישט באקומען די געלט פון מיין טאטע אין קבר, איך האב באקומען די געלט פון מיין זיידע, איז אויב אזוי אוודאי גייט עס נישט צו די לוקח. פיין, דארף מען טוישן. מען דארף גארנישט, יא איך קען דיך נישט, איך ווייס נישט, איך ווייס בכלל נישט ווער ענק זענען. משעבודים, יא. זאגט די גמרא, ע ם כלי ם קרקעות. זאגט די גמרא, אלא אי קשיא הא קשיא. בן בכור שמכר חלק בכורה בחיי אביו ומת בחיי אביו, בנו מוציא מיד הלקוחות, וזו שקשה בדיני ממונות. אבי אבי מזמין איר מפיק, די זעלבע שאלה, נאר אנשטאטס א טאטע האט פארקויפט א קרקע פון די זיידע, ער האט פארקויפט זיין פי שניים. so דא, איך בין א בכור, און איך גיי צו צו מיין friend, און איך פארקויף אים מיין פי שניים. יעצט, איך בין געשטארבן בחיי אביו, קומט די זוהן, און די זוהן נעמט אוועק די פי שניים. זאגט אים דער לוקח, איך פארשטיי נישט, ווי האסטו באקומען די פי שניים? זאג מיך נישט אזוי ווי פריער, דו האסט באקומען די פי שניים פון די זיידע, ווייל די זיידע own ט נישט קיין פי שניים, די זיידע באקומט דאך פי שניים פון זיינע נכסים, און די זיידע האט קיינמאל נישט גע own ט פי שניים אין זיינע אייגענע נכסים. יא, דו קענסט נישט האבן דיין אייגענע זיידע, right? ווי אזוי ירש'ן זיי? דו own סט נישט פי שניים אין דיין אייגענע נכסים, על כרחך דו וועסט מוזן מודה זיין אז ס'קומט יא דורך די זון, דורך די רופן זון whatever, די middleman, יא? ווייל ער איז דער פי שניים. איז אויב אזוי, ממה נפשך, דו באקומסט דאך פי שניים פון דיין טאטע, דיין טאטע האט דאך מיך עס פארקויפט, איז ווי אזוי נעמסטו עס אוועק פון מיך? דו ביסט אין די second אין line. דאס איז א גוטע קשיא. דאס איז בכלל עפעס מ'גייט דארפן deal ן מיט, פיין. ס'איז א גוטע קשיא, קוק אריין אין תוס', די ערשטע תוס' אויבן, דאס תוס' קשיא. פיין. על כל פנים, זאגט די גמרא, אלא אי קשיא הא קשיא, בן בכור שמכר חלק בכורה בחיי אביו ומת בחיי אביו, בנו מוציא מיד הלקוחות וזו שקשה בדיני ממונות, פארוואס? אבי מזמין ומפיק. זאגט מיר וכי תימא הכא נמי מכח אבוה דאבא קא אתינא, אויב וועסטו וועלן זאגן דו וואלסט מיך פריער געענטפערט, זי קען נישט זיין, אי מכח אבוה דאבא קא אתיא בחלק בכורה מאי עבידתיה, די זיידע own ט נישט קיין פי שניים, און ס'קען נישט זיין אז דו האסט געירשנט די פי שניים פון דיין זיידע, מוז זיין דו האסט געירשנט פי שניים פון דיין טאטע. גמרא ניין, ומאי קשיא, דילמא מצי אמר מכח אבוה דאבא קא אתינא, ובמקום אב קאימנא. ניין, לעולם, ירושה ארבעט אזוי. ירושה גייט נישט דורך א channel אין די ערד צוריק ארויף צו די זון. right? מיר נישט אזוי. די שאלה דא איז, ווי אזוי ירשנ'ט די אייניקל פון זיין זיידע גראד? ירשנ'ט ער גראד, meaning ער איז כאילו ער איז זיין זיידע'ס זון, אדער גייט עס אדורך די קבר? זאגט די גמרא, זאגט די גמרא. אז ניין, ס'קען זיין לעולם פי שניים קען מען ירש'נען גראד פון די זיידע, פארוואס? איי דער זיידע האט קיינמאל נישט געירש'נט פי שניים? ניין, ווען מיין טאטע שטארבט בחייו פון מיין זיידע, ווער איך מיין טאטע. איך בין בין במקום, און ממילא אויב מיין טאטע איז א בכור, ווער איך א בכור. מען רעדט דאך, איז אויב די טאטע איז א בכור ווער איך א בכור. אבער ס'איז נישט פשט אז פי שניים ירש'ן די טאטע און די קבר און נאכדעם ירש'ן זיך, ניין. ווען די טאטע שטארבט בחיי אביו, ווערן זיינע קינדער אלע בכורים. איז ער ווערט א בכור, ער איז עומד במקום אביו, אבער ער ירש'נט תחת אבותיך יהיו בניך, ער ירש'נט גראד פון זיין זיידע. און ממילא אויב די טאטע למשל פארקויפט די פי שניים בחיי די זיידע, און נאכדעם די טאטע געשטארבן, איז דעמאלטס די זון אוודאי מוציא מיד הלקוחות. פארוואס? ווייל דאס האט קיינמאל נישט באלאנגט פאר די middleman. איי אבער אזוי ווי האב איך באקומען פי שניים ווייל איך בין יעצט א בכור, תחת אבותיך יהיו בניך, איך בין יעצט א בכור. gorgeous זאגט די גמרא ווייטער. איך בין. אבער ס'גייט נישט אדורך א pipe אריין אין די קבר און ארויס. דאס איז די שאלה. אוודאי איך בין עומד במקומו. אבער ס'מיינט נישט אז איך באקום די געלט מחמתו. ניין. ווען איך בין איך בין עומד במקום. ניין. ס'איז נישט שווער בכלל. ס'איז א beautiful זאך. די זאך איז אזוי, ווען איך ווער, איך פרעג דיך legally לאמיר זאגן, יא? legally ווייס איך נישט, דעמאלטס איז גארנישט אין. אבער ווען, ווען. ניין זיכער נישט. ניין דאס מיינט נאכאמאל ווען די טאטע איז נישט קיין זון וואלט ער נישט געירשנט אויך נישט. נאכאמאל, די ווארט איז אזוי, עס איז דא צוויי מהלכים עס אנצוקוקן, איין מהלך איז אז ווען זיידי שטארבט איז ירשנט עס טאטי, יעצט טאטי ירשנט עס אפילו ער איז טויט, און נאכדעם די גאנצע מעשה נעמט א split second, אדער אפילו נישט, יא, און נאכדעם וואס געשעט איז, איך fill אין פאר אים און איך ווער די יורש. די אנדערע צד איז ניין, די רגע וואס די טאטע איז געשטארבן פאר די זיידע איז געשטארבן, נאך פאר די זיידע איז געשטארבן בין איך יעצט געווארן די נאטירליכע next in line, און איך באקום next in line נישט ווייל איך ס'גייט דורך די טאטע דורך די קבר, ניין, ווייל איך בין איך בין עומד במקום, און און ברא כרעא דאבוה, און ממילא איך בין די נעקסטע, איז אויב אזוי איז גייט עס גראד צו מיך, ס'גייט נישט דורך די טאטע, ס'גייט גראד צו מיך, און ממילא. וואס ווילסטו יעצט? דו קוקסט אלע הערות דארט און דו פרעגסט מיך אלע זיינע קשיות. ניין, ס'איז נישט אמת, איך סתם וואס פרעגסטו? יא, go. יא. יא. שפעטער די זון פון די טאטע, ס'הייסט די אייניקל, האט פינף ברידערס. so טאמער וואלט עס געגאנגען דורך די טאטע, וואלט ער באקומען א קלענערע חלק בכורה ווייל ס'צוטיילט זיך אין פינף. ניין, ניין ניין ניין, מ'גייט זיך זיכער צוטיילן אין די טאטע'ס ברידערס. ס'איז זיכער אז דא ווערט נישט יעצט פינף בכורים און יעדער באקומט פיש, ניין. מ'גייט עס צוטיילן אויף איינס, זיי באקומען איין piece. ס'איז נאר, ניין ניין ניין, ס'איז דא דריי, ס'איז דא דריי ברידערס לאמיר זאגן, די ערשטע דור, די ערשטע קינד, די דור, ס'איז דא דריי ברידערס, איינער פון זיי איז א בכור. מ'גייט זיך ווייטער נאר צוטיילן אויף פיר חלקים, meaning פי שניים און נאך צוויי, נישט קיין חילוק וויפיל זענען אין די נעקסטע generation. יא. ווער באקומט ווייניגער? גייען זיי זיך צוטיילן, די טאטע איז ירושה, כאילו. זאגסטו דאס איז א ראיה די טאטע איז געירשנט. ווערט דעמאלטס קלענער, טאמער ס'טיילט זיך אין צען, טאמער ס'גייט צו די טאטע, די טאטע באקומט לאמיר זאגן ס'דא א מיליאן דאלער, די טאטע באקומט sixty sixty six און זיין ברודער באקומט נאר three thirty three, יא ס'דא צוויי ברודערס. די next דאס גייט געשען anyway. next generation וועט זיך שוין צוטיילן מיט וואס איז א נפקא מינה. דאס מיינט אז פון די six sixty six צוטיילט זיך עס אויף צען אויף עלף און די בכור באקומט צוויי חלקים. ניין איך קען יענער האט נישט קיין בכור, די עלטסטע איז א מיידל. האט נישט קיין בכור. וואס איז א נפקא מינה? ס'איז נישט קיין נפקא מינה. ווייל טאמער באקומט ער מכח דעם טאטן דארף ער באקומען א גרעסערע חלק, וואס באקומען אלע אנדערע ברידערס? מאכסט מיך העריג, איך ווייס נישט, איך וועל באלד דארפן טראכטן. לאמיר גיין. רבותי, ווי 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 האלט מען אונז? ווי האלט מען אונז? okay, רבותי, אונז זעמיר, האלא, האלא, לאמיר focus ן, פאר די עסן איז שוין דא? איז לאמיר יעצט focus ן אזוי. לאמיר focus ן אזוי. יעצט, so יעצט, די נעקסטע דריי attempts פון די גמרא גייט אלע זיין די זעלבע תירוץ אביסל אנדערש, לאמיר פשוט געבן א דאס. איז די גמרא גייט אוועקגיין אינגאנצן פון ירושה, מען גייט גיין ערגעץ אנדערש, און מען גייט גיין צו קיום שטרות. קיום שטרות ארבעט אזוי, ווען ווען איך ברענג ארויס א שטר אז דו האסט געבארגט פון מיך טויזנט דאלער, די הלכה איז אז מען דארף מקיים זיין די שטר. די שטר דארף ווערן verified אז ס'איז כשר'ע חתימות. איך קען קומען זאגן כתב ידי איז ער. מיט דעם וואס איך זע אז עס איז מיין חתימה און איך זאג איך verify מיין אייגענע חתימה, און די הלכה איז אז דאס איז א כשר'ע שטר. קען מען די ביידע עדים verify ען זייער חתימות. אויב איך בין נישט local, קומען צוויי עדים וואס קענען מיין handwriting און זיי געבן א אישור און דאס איז מיין handwriting און דעמאלטס איז דאס א כשר'ע שטר. יעצט, די הלכה איז אזוי. וואס איז אויב איינער האט געחתמ'עט דער שטר און נאכדעם איז ער געווארן א פסול עד? ער איז געווארן א גנב, ער איז געווארן א נוגע בדבר, אדער געווארן א קרוב. דאס זענען די דריי מיני פסול עדות וואס איז דא. און מען גייט האבן אלע די דריי, און פשוט לאמיר עס אויסשמועסן. איינער איז געווארן א פסול, איינער איז געווארן א קרוב, און איינער איז געווארן א נוגע. וויאזוי ווערט איינער א פסול? ער ווערט א גנב. דאס קען געשען. so, בשעת ער האט געחתמ'ט איז ער געווען כשר, יעצט איז ער א גנב. די פראבלעם איז, יעצט קען ער נישט וועריפייען זיין אייגענע חתימה, ווייל האט נישט קיין נאמנות צו וועריפייען זיין אייגענע חתימה ווייל ער איז א גנב. ע ב ב, איין מינוט, וואס גייט געשען איז צוויי אנדערע מענטשן גייען קומען וועריפייען זיין חתימה, און יעצט וועט עס ארבעטן ווייל בשעת דעמאלטס איז ער געווען כשר. די גמרא גייט. דאס איז די גמרא'ס קשיא. ווארט, ווארט. number two, number two איז אז ער איז געווען א כשר, ער איז געווארן, לאמיר זאגן א, number two איז געווארן, ער איז געווארן א נוגע, און נאכדעם איז ער געווארן א יורש, דאס מיינט ער איז געווארן די next אין line לאמיר זאגן פאר די ירושה, ער האט געחתמ'עט אז ראובן האט פארקויפט פאר שמעון, און ער איז נישט געווען קיין יורש פון שמעון, ווייל ס'איז דא נאך צוויי דריי מענטשן אין line, ס'איז געווען twin towers, אלע יורשים אינצווישן זענען געשטארבן, ער איז די next אין line פאר די, פאר די asset לאמיר זאגן, איז יעצט איז ער געווארן א נוגע בדבר, okay? דאס איז די צווייטע case, די דריטע case איז, ער איז געווען א plain ער מענטש, און נאכדעם איז ער געווארן א איידעם ביי די מענטש וואס ער האט געחתמ'ט אויף די שטר, איז יעצט איז ער א קרוב, און ממילא די דריי cases איז ער געווען כשר בשעת די document איז געווארן signed, יעצט איז ער נישט כשר אדער ווייל ער איז א פסול, אדער ווייל ער איז א נוגע, אדער ווייל ער איז א קרוב, און יעצט קען ער שוין נישט מקיים זיין זיין אייגענע חתימה, ווייל ער איז א פסול עד, איז וואס מען גייט דארפן טון איז מען גייט דארפן צוקומען צו אנדערע מענטשן זאלן וועריפייען זיין חתימה, און די גמרא פארשטייט אויב ער קען נישט אליין וועריפייען זיין חתימה, קען איינער אנדערש אויך נישט. ווייל איינער אנדערש קען נישט מער, האט נישט מער א כח ווי אים. so און און דאס אז מען קען, און דאס אז ער קען יא, איז די שווערסטע דין אין דיני ממונות. לאמיר זען, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי. אלא אי קשיא הא קשיא, היה יודע לעדות בשטר, עד שלא נעשה גזלן ונעשה גזלן הוא אינו מעיד על כתב ידו, ער איז נישט מעיד על כתב ידו, אבל אחרים מעידין. אנדערע קענען יא, זאגט די גמרא השתא אי לא מהימנא אחרים מהימנא, אז ער איז נישט נאמן, ווי קען אנדערע מענטשן זיין נאמן? איז דער רשב"ם רעדט אויס אז די רגע וואס איך זאג אז איינער איז א ליגענער איז דעמאלטס, לאמיר זאגן מען האט יא מקיים געווען די חתימה, איז אבער ווער זאגט נישט אז אויב איז ער א ליגענער, אויב איז ער א גזלן, אויב איז ער א פסול'ע עד, איז דעמאלטס קען זיין ער האט היינט געשריבן די עד און ער האט געשריבן א פאלשע date, נארמאל ווען דו האסט א כשר'ע document איז א איד זאגט דיך נישט קיין ליגנט, איז האסט א כשר'ע document מיט א כשר'ע חתימה, איך סמך אז ס'איז א גוטע שטר. יעצט, ער קומט עס מקיים זיין, אנדערע מענטשן קומען עס מקיים זיין, no problem, ס'איז א כשר'ע document און אלעס איז גוט. אבער אויב דער מענטש דא, דער עד איז א פסול'ע עד, איז אויב אזוי, מהיכי תיתי האט נישט געשריבן די גאנצע document היינט צופרי מיט א date פון א יאר צוריק, ווען ער איז נאך געווען כשר, כאילו. וואס איז א נפקא מינה? אויף אזוי ווייט ווי ער איז א נוגע בדבר, האט ער נגיעה צו זאגן ליגנט. פארוואס איז א נוגע בדבר פסול? ווייל ער איז א נוגע. פארוואס איז א גנב פסול? ווייל ער איז פסול, ווייל ער איז א ליגענער. איז אויב אזוי, איז פאר די זעלבע סיבה זאלסטו חושד זיין אז געשריבן די גאנצע document היינט צופרי האסטו גארנישט אויפגעטון מיטן וועריפייען אז ס'איז זיין חתימה פון צוויי אנדערע מענטשן. פונקט אזוי ווי ער איז א ליגענער, איז יענע צוויי עדים זענען טאקע כשר, אבער זיי זאגן כשר אז ס'איז ליגנט. איז וואס האסטו אויפגעטון? לאמיר זען אינעווייניג, לאמיר ענדיגן די דף, שוין דא עסן דא דאן מיר זינגען. אלוהי קשיא הוא קשיא, אוי די אלע עצים שטר עד שלא נעשה גזלן ונעשה גזלן, הוא אינו מעיד על כתב ידו אבל אחרים מעידין. זאג מיר השתא אי לא מהימנא אחרים מהימנא, וויאזוי איז קשה בדיני ממונות? און די די הלכה איז א שווערע הלכה, ווי קען איינער אנדערש וועריפייען עפעס איז not verifiable ווייל ס'איז inherently א ליגענער? זאג מיר מאי קשיא, דילמא כגון שהחזיק כתב ידו בבית דין. אה. זאגט די גמרא ניין, ווען איך זאג אחרים מעידים מיינט נישט זיי זיי זענען מעיד יעצט, זיי זענען מעיד אז די שטר איז שוין געווען אין בית דין'ס archives א יאר צוריק. אדער לאמיר זאגן זיי ברענגען ארויס א מעשה בית דין פון א יאר צוריק אז דאס האט שוין א זיגל, דאס איז אחרים מעידין עליו, און ממילא א יאר צוריק ווייסט מען אז ער איז נאכנישט געווען קיין גזלן, אדער איך ווייס ער נאכנישט, איז לאמיר זאגט די גמרא אלא קשיא קשיא, היה יודע לעדות בשטר עד שלא תיפול לו בירושה, אז ער איז נישט געווען די next אין line פון די ירושה, הוא אינו יכול לקיים כתב ידו. פארוואס ווייל ער איז א נוגע בדבר, ער האט א נגיעה צו זאגן ס'באלאנגט פאר שמעון ווייל ער איז next אין line פאר שמעון'ס ירושה, אבל אחרים יכולים לקיים כתב ידו זאגט די גמרא, און דאס איז אויך קשה בדיני ממונות, זאגט די גמרא מאי קשיא? דילמא הכי נמי כגון שהחזיק כתב ידו בבית דין, קען ענטפערן די זעלבע תירוץ ווי פריער, אלא אי קשיא הא קשיא היה יודע לעדות עד שלא נעשה חתנו איז געווארן זיין איידעם ונעשה חתנו געווארן זיין איידעם הוא אינו מעיד על כתב ידו ווייל ער איז א קרוב, אבל אחרים מעידים. הוא לא מהימנא פרעגט די גמרא אחרים מהימנא, און ממילא דאס איז די קושיא בדיני ממונות. זאגט מיר וכי תימא הכי נמי כגון שהחזיק כתב ידו בבית דין ס'נישט אמת והאמר רבי יוסף בר מניומי אמר רבי נחמן אף על פי שלא החזיק כתב ידו בבית דין נאך אלץ קען מען עס יא טוען, meaning דו האסט א case ווי איך קען האסט נישט א אלטע document וואס וואס האסט נישט קיין ראיה אז דאס האט מען געוועריפייט פאר ער איז געווארן א איידעם, און דו קומסט היינט ברענגען צוויי עדים זאגן אז דער ליגענער ווייל ער איז א קרוב און וועגן דעם איז ער א ליגענער ווייל ער איז א נוגע בדבר איז דער ליגענער האט האט געחתמעט. איז אויב ער אליין קען נישט קומען verify ען זיין אייגענע חתימה, ווייל איך האב מורא אז ס'איז ליגנט, איז וואס האסטו אויפגעטון מיטן ברענגען צוויי אנדערע מענטשן וואס גייען verify ען א ליגנער'ס חתימה, אפשר האט ער צייטליך געשריבן. זאג מיר ניין, מאי קשיא? ווער זאגט? און ממילא איז דאס א מורא'דיגע שווערע דין אין דיני ממונות. זאג מיר עס איז נישט א שווערע הלכה, עס מאכט אסאך sense. ווייל די טענה איז, דו האסט אנגעקוקט יעצט די סיבה וואס א קרוב איז פסול לעדות איז ווייל ער איז א ליגענער. און אויב איז א ליגענער העט ער שרייבן א פאלשע שטר, ס'איז נישט אמת. לעולם א קרוב איז נישט קיין ליגענער. איי אויב אזוי פארוואס איז א קרוב פסול לעדות? ס'איז א גזירת הכתוב. ס'מאכט נישט קיין sense. בעצם א קרוב איז נישט קיין ליגענער, נישט קיין שום סיבה עס זאל זיין פסול לעדות. כ'זאל ברענגען proof אז אז א קרוב איז נישט פסול ווייל ער איז א ליגענער? ווייל משה און אהרן זענען צוויי ברידערס. משה און אהרן קענען זאגן עדים זאגן עדות צוזאמען? זיי קענען זאגן עדות פון זייער שווער? זיכער נישט. פארוואס? איי משה און אהרן זענען דאך נישט קיין ליגענערס. על כרחך איז א דין, ס'איז א גזירת הכתוב. אויב ס'איז א גזירת הכתוב איז וואס זאגט די גזירת הכתוב? גזירת הכתוב זאגט אז צוויי ברידערס קענען נישט זאגן עדות צוזאמען, נישט ווייל זיי זענען ליגנערס, אז ס'איז א גזירת הכתוב. איז אויב אזוי וואס גיי איך יעצט חושש זיין אז ס'איז א פאלשע שטר? ראובן האט דא געחתמ'ט אויף א שטר. וואס? ס'איז ליגנט? חלילה וחס, ס'איז א כשר'ע איד, חזקת כשרות. זיכער אז זיין ווארט איז אמת. איז אויב איך ווייס אז דאס איז זיין כתב יד, איז זיכער אז איך וועל איך יא קענען גובר זיין מיט דעם, דאס איז די שקלא וטריא דא. זאגט די גמרא, ומאי קשיא דילמא גזירת מלך היא, דאי לא מהימן ואחרים מהימני, ולמה דמשקר? עס האט גארנישט מיט משקר, דאי לא תימא הכי, משה ואהרן לחותנם, משום דלא מהימני? וואס משה און אהרן די סיבה פארוואס ער איז פסול צו זאגן עדות אויף יתרו איז ווייל איז ווייל איז ווייל איז ווייל מען באגלייבט נישט משה רבינו חלילה וחס, אלא גזירת מלך היא שלא יעידו שלא יעידו עליהם, הכא נמי גזירת מלך היא שלא יעיד על כתב ידו לחותנו. אויב אזוי איז א פראבלעם, ניין מען דארף גיין דא ווייטער, זאגט די גמרא, לאמיר נאך אביסל, זאגט די גמרא, איז אויב אזוי איז איז כ'האב נישט, אונז ווייסן מיר נישט וואס איז די שווערע דין אין דיני ממונות, זאגט די גמרא, אלא לעולם כדין מעיקרא, ודקא קשיא לך תחת אבותיך יהיו בניך, לעולם וואס מיינט כדמעיקרא? כדמעיקרא איז די הלכה אז אז ווען די טאטע האט פארקויפט בחייו פון זיין פון די זיידע, איז דעמאלטס ווען די אייניקל ירשנ'ט נעמט ער עס אוועק פון די לקיחות. האבן אונז געזאגט אז ס'איז פשוט ווייל ס'גייט גראד, זאגט מיר עס איז נישט אמת, ס'גייט נישט גראד, ס'איז פשוט אז ירושה גייט דורך די ערד, און אויב ס'גייט דורך די ערד איז אויב אזוי שווער, פארוואס טאקע זאל די זון קענען אוועק נעמען פון די לקיחות? און דאס איז טאקע א שווערע הלכה. זאגט די גמרא, לעולם כדאמרינן מעיקרא, ודקא קשיא לך תחת אבותיך יהיו בניך, אה, עס איז נישט אמת, ההיא בברכה כתיב, ס'איז א ברכה אז מ'ווינטשט א מענטש אז דו זאלסט זען די אייניקלעך מיט אלע גוטע זאכן. זאג מיר, מי מצא אמר ברכה כתיב? שלומי, דו דארפסט טראכטן, איזהו חכם הרואה את הנולד. מארגן צופרי איז סאך שווערער צו לערנען נאך פינף מינוט, ווייל ס'איז מארגן צופרי זיבן אזייגער צופרי. יעצט איז שוין דא עסן, ס'פאסט מזלו, לאמיר גיין. איז גיימיר, זאגט די גמרא אזוי, מ'גייט נישט ענדיגן די פרק היינט. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, וואס ווילסטו יעצט זאגן? ומי מצא אמרה בברכה כתיב, אבל לענין דינא לא, אז וואס? אז א אייניקל גייט קיינמאל נישט במקום די זיידע גלייך, נאר ווי אזוי גייט עס? גייט די זיידע אדורך די קבר צום טאטן, און וועגן דעם נאטירליך וואלט יא געדארפט גיין צו די לוקח, אבער די חידוש דא אין די דיני ממונות נישט ווער עס הלכה איז אז די זון קען ארויסשטויסן די לוקח, זאג מיר, און איי איז דא א פסוק תחת אבותיך יהיו בניך, דאס איז לענין ברכה כתיב, לדינא לא, והתניא נפל הבית עליו ועל אביו ועליו על מרישו, אונזער משנה וואס מען האט געהאט צוויי משניות צוריק, אז עס איז אראפגעפאלן נפל הבית עליו ועל אביו. אדער ועל מורישיו, והיתה לכתובת אשה בעל חוב, יורשי האב אומר אינו בית בן מת ראשון ואחר כך מת האב, והחוב אומר האב מת ראשון ואחר כך מת הבן, מאי לאו יורשי בן בנו מורישיו, אחי, ווי ס'האט געדאכט איך למה תרום מכח ווי דאבק השנאה, דכי כתיב תחת מנחה ברכת דכי כתיב, לאמיר עס אויסרעדן נאך ווען מיר זענען אינעווייניג קען נעמען א second, די גמרא זאגט אזוי, וואס איז די מעשה? א טאטע מיט די זון זענען געשטארבן אין א accident, מען ווייסט נישט ווער ס'איז געשטארבן קודם, יעצט די זון'ס יורשים זאגן, ווער די זון'ס יורשים? לאמיר זאגן די זון די אייניקל. סאו ס'איז דא דא א טאטע, א זון מיט א זיידע, א טאטע מיט א אייניקל. so די זיידע מיט די טאטע זענען געשטארבן אין accident, איך ווייס נישט ווער קודם. די אייניקל וויל ווער זאל שטארבן ערשט? די טאטע, ווייל אזוי דארף ער נישט צאלן די טאטע'ס חובות. right? ווייל דעמאלטס, אויב די טאטע איז געשטארבן קודם, איז די טאטע האט קיינמאל נישט גע own ט קיין properties, איז דעמאלטס ער דארף נישט צאלן די מאמע'ס כתובה, ער דארף ווייל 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 ס'איז נישטא קיין assets, whatever ס'איז, יא? so ער וויל זיין טאטע זאל שטארבן קודם. זאגט די גמרא, זיי מיך מסביר די מעשה דעמאלטס. so וואס טענה'ט ער אין בית דין? ער טענה'ט אין בית דין זיין טאטע איז געשטארבן קודם. אויב ווען איך ירש'ן מיין זיידע, ירש'ן איך אייביג דורך מיין טאטע'ס קבר, איז וואס האב איך אויפגעטון אז מיין טאטע איז געשטארבן קודם? האסט גארנישט אויפגעטון. איז אויב אזוי אין די משנה אז די אייניקל שרייט אז די טאטע איז געשטארבן קודם, זעה איך די משנה האלט אז איך ירש'ן גראד פון די זיידע, איך ירש'ן נישט דורך די טאטע. איז אויב אזוי ווייטער ווייסט נישט וואס איז שווער די הלכה בקיצור, איז די תחת אבותיך יהיו בניך איז יא לענין דינא, ס'איז נישט לענין ברכה. לאמיר זען די גמרא אינווענדיג, והתנן, נפל הבית עליו ועל מורישיו, מורישיו מיינט לאמיר זאגן א פעטער, והיתה לו כתובת אשה, ובעל חוב, יורשי האב, אומרין הבן מת ראשון, ואחר כך מת האב, ובעל חוב אומר, אדער די פרוי, whoever עס איז, האב מת ראשון ואחר כך מת הבן, מאי לאו יורשי האב בנה, מורישיו אחר. ווי זאגט דאך למצו אומר מכח ווי דאבא כועסין און דכי כסיב תחסים זיי מנך בברוך כסיב כי מס מן וכם עשו אב מיי האבן אמרי באחוב ירש איז אבין קושע קעל איך נעם עס דורך די קייווע איז אויב אזוי וואס אויף קומען צו דער טאטע געשטארבן קודם דער זיידע געשטארבן קודם די ביסט נאר יורש דיין זיידעס בילדינג ווייל ס'האט דורכגעגאנגען די קבר, און אויב אזוי ווען ס'גייט דורך די קבר stop איך דארט און איך נעם ארויס וואס מ'האלט מיך, איז אויב אזוי regardless באקום איך קודם, גמרא לא, יורשי האב אחים מורישיו אחי דאבוה, ס'איז נישטא דא קיין קינדער. לעולם ביסטו גערעכט, אין א case ווי ס'איז דא א אייניקל וואלט נישט געמאכט קיין נפקא מינה, ס'וואלט anyway געגאנגען דורך די קבר און מ'וואלט ארויסגענומען דארט פאר די פאר די דאס, נאר וואס? וואס אפשר? ניין, די גמרא פסק'נט אזוי. כאילו, אין די צייט, די גמרא, אויב איך לערן אזוי די גמרא, פסק'נט די גמרא אזוי. די גמרא זאגט אז דאס איז די חיד, דאס איז די הלכה וואס קומט פון ארץ ישראל, אפילו ס'איז א, ניין, דאס איז די חידוש. מיר אזוי, אונז לערנען אז ס'איז, איך זאג נישט תחת אבותיך יהיו בניך, די לערנען ברכה כתיב, לענין דינא זאג איך אז ס'גייט יא דורך די קבר, און אויב ס'גייט דורך די קבר איז, וואס גייט געשען איז, ווען ס'איז דא א אייניקל גייט עס anyway גיין צו די בעל חוב, נאר דא רעדט מען נישטא קיין אייניקל, נישטא קיין קינדער. ס'גייט, ס'איז דא א ברודער, ס'איז דא פעטערס, דאס איז די מורישים, דאס איז די יורשים, אבער און ביי זיי זאג איך נישט ס'גייט גראד, ביי זיי. ניין ס'גייט יא גיין צו די בעל חוב, איך זאג נישט תחת אבותיך יהיו בניך. און וועגן דעם אין אונזער משנה קען מען נישט רעדן אז דא איז דא א אייניקל. ס'מוז זיין אז דא נישטא קיין קינדער בכלל, ווייל ווען ס'גייט ס'דא קינדער גייט עס דורך די קבר צו די קינדער, אבער ווען ס'דא ברודערס למשל גייט עס נישט אריין אין די קבר גייט עס ארויס פון די קבר, און וועגן דעם דאס איז די דין תורה דארט, מ'דא stop ן.